Велӧдан управление, подряднӧй котыр, петкӧдлысьяс да единороссъяс видзӧдлісны Сыктывкарса Орбитаысь школа. Казьтышта, велӧдчанінлӧн выль во кежлӧ дасьтысьӧм бӧрся Владимир Уйба тшӧктіс бура дӧзьӧритны «Единая Россия» ютырлы. Таӧдз юркарса олысьяс шыӧдчисны юралысь дорӧ, висьталісны мытшӧдъяс йылысь, мый эрдӧдісны стрӧитчысьяс бӧрын. Мы исследовали это здание, начиная с подвального помещения, заканчивая крышей. Мы такой компанией просмотрели, потому что для нас это поручение очень важное, поскольку это школа, и она должна быть полностью готова к учебному процессу. И проведя такое, скажем так, визуальное исследование, строители и руководитель службы заказчика уверили нас, что вот те недоделки и неполадки, скажем так, которые были выявлены вот в период гарантийного срока службы школы, они устранимы. И на сегодня они подготовят дорожную карту, как они будут исправлять эти. Большинство они сделают до начала учебного процесса. Стрӧитчысьяс пасйисны, мый оз удитны вӧчны сентябрь медводдза лунӧдз, вочасӧн помаласны. Велӧдчӧм вылӧ тайӧ оз мӧрччы, бать-мамлы повны нинӧмысь.